Sisimiuni qinersisartuni ataatsimiisitsinerit immikkoortuisa pingajuat maannakkut tassa aallartissinnaalerparput, partiit sassartitaasa taarsereeramik, sassartitaat taarsereermata. Taamaalilluta siulleq apeqqut taanna tikittussaavarput, tassa videominngaanniit apeqquteqartoqarnikuuvoq, taannalu atagu tusataariartigu. Aluu, partiinut tamanut apeqqutigerusuppara. Inuiaqatigiinni amigaatigineqarnerpaaq tassaavoq psykisk akut skadestue ulloq unnuarlu ammasartoq. Napparsimaveqarfiit ulapingaaramik piffissaqanngillat. Palasit suliassanik ulikkaarput saniatigut inunnit ilungersortunit tigoraaniaruni. Psykologimik oqaloqateqarniaraanni inunnut isumaginnittoqarfimmi saaffiginneqqaarluni. Piffissami peqqaarluni pisarpoq. Tassanngaannartumik inuit ilungersuuteqartut saaffissaqanngillat annerusumik. Imminik toqunnissamik eqqarsaateqartut eqqarsaatigalugit saaffissaat Tusaannga piffik aalajangersimasuinnarmik ammasarpoq, ammaffeqarpoq. Allorfik kisiartaappajaaq ulluinnarni ornigunneqarsinnaasoq taakkuusarpulli imigassamik ikiaroornartumillu ajornartorsiuteqartut. Ilaqutariit illuat Familiehus piffissaq aamma aalajangersimasuinnaq ammasarpoq. Taakkuuneruppullu ilaqutariinnut saaffigisartagaat. Psykisk akut skadestue inuit inuiaqatigiit pisariaqartipparput. Inuit annaasagut amerlavallaarput. Imminut toquttartut amerlavallaarput. Iliuuseqartariaqarpugut. Uanga aamma nammineerlunga inulerisuullunga, aqqusaartakkakkami tamakku ilagivaat. Aammalu inuiaqatigiit qanoruna ikorfartoqatigiinni, imminut toqussimasunik ikorfartoqatigiinni ingerlatitsisarlunga piffissaq aalajangersimanngitsoq assigiinneq ajorput. Tassanilu aamma paasisakka tusartakkakka aamma taamaallutik. Taamaattumik inuit ajutoornermikkut nakorsiaraangamik nakorsiarsinnaapput. Kisianni tarnikkut timikkut ingammik tarnikkut tassanngaannaq takkuttoortartunik imannak saaffissaqanngilaq, soorunami napparsimasut saaffigineqarsinnaavoq, kisianni aamma taama ulapitsigisut piffissaqanngillat. Kiammitaava taanna sulissutigerusuppaa? Qujanaq. Tassa uani ilaatigut ujartorneqarpoq tarnikkut pinasuartumik ikiorserneqarnissaq, tassa psykisk skadestue taamatut qallunaatut taavaa. Tassa ilaatigut oqaatigisinnaavarput ukiuni tallimani kingullerni imminut toqussimasut agguaqatigiissillugu 43-uummata. Taavalu aamma ilaatigut soorlu ukioq kingulleq imminut toqunnissamik ilaatigut siorasaarisut 1200-uusimallutik. Tassa kisitsisit taamatut inissisimapput. Tassunga tunngatillugu una Aleqa Hammondi ilissi siulliullusi nappaavusi tarnikkut pinasuartumik ikiorserneqarnissaq. Ilissi taama ittumik peqalernissaa sulissutigissuisiuk? Aappi. Isumaqarpugut inuiaqatigiinni maannakkut atornerluinermut tunngaveqartumik perorsimasut ullumikkut inersimasunngornermi annertuumik ikiorsertariaqartut annertuuteqarput, ikiorserneqanngitsut. Inuiaqatigiinni imminortartut amerlaqaat ilaqutariippassuit tupannermut tunngaveqarlutik ikiorserneqartariaqarput. Aamma politiit ukiumoortumik nalunaarutaat takugaanni takusinnaavarput soorlu oqaatigineqartutut 1200-uupput politiinut nalunaarsimasut imminorniarlutik eqqarsaatersuuteqartut. Taassumalu saniatigut aamma tupannartunut peqquteqarnerani ilaqutariippassuit unittoortarput oqaloqatigineqartarnissamik pisariaqartitsillutik. Ilisimatuussutsikkullu aamma oqaatigineqarpoq ukiuni aggertuni ilimagissagipput tarnikkut nappaatit tassaasussaapput nappaatit annertunerpaat inuiaqatigiinnut atorneqalertussat. Tamanna ilisimaaralutigu aammalu atukkavut maannakkut isigalutigit pisussaaffeqarpugut inuiaqatigiittut aaqqissuussinitsinni taanna piareersassallugu uagut peqataajumavugut napparsimaveqarnermi, peqqinnissaqarnermi, pingaarnersiuinermi tarnip pissusaanik immikkut immikkoortitaqarfissamik saaffiginningasuarnissamut pilersitsinissaq. Tassa una tarnip pissusaanik immikkut saaffiginnissasuartumik pilersitsinissaq. Aap. Taava tassa imaappoq, qaqugukkulluunniit sianerfigineqarsinnaasoq. Ilaatigut tusarparput ila tusaangaqarpoq, kisianni aamma nalunaaqutaq aalajangersimasoq ammasarpoq. Tassa qanoq allaanerussuteqassava? Tassa maannakkut pioreerpoq assigiinngitsut oqarasuaatikkut sianerluni ikiortissarsiortoqarsinnaasoq, oqaloqatigiittoqarsinnaasoq, kisianni aamma taakku periarfissaareeraluartulluunniit kisitsisit saaffiginnissutigineqartarsimasut takutippaat, oqaloqatiginninninnarnissamik pisariaqartitsinngitsut, kisiannili tarnikkut assigiinngitsutigut oqimaannerusumik ikiorserneqartariaqavissortut peqqinnissaqarfiup iluatigut, taannalu inuiaqatigiit aaqqissuusseqataaffigissavarput, peqataassuugut taassuma nukittorsarnissaanut. Aleqa, aamma soorunalimi aningaasatigut arlaatigut naleqartussaassooq, taava taakku aningaasat qanoq pissarsiarissavisigit? Akisussaaffik angisoorujussuaq uagut nammineq inuttut uagutsinniippoq. Inuiaqatigiit amerlavallaarpugut pujortartugut, inuiaqatigiit amerlavallaarpugut immitsinnut timikkut paarsinngitsugut, naartuersittartut amerlasoorujussuupput, aningaasarparparujussuit peqqinnissaqarfitsinni ullumi aningaasartuutigivagut illillu uangalu pinngitsoortinneqarsinnaasut. Isumaqarpungalu peqqinnissaqarfitsinni ilavullu ikiorumallugit ikiorserneqarniavissortut, taamaattumik immitsinnut aamma piumaffigisariaqarpugut, akisussaaffimmi uanga tigusaqataajumavunga, paarinerumavunga imminnut una napparsimasoq katsorsarneqarnissaminnut aqqutissiuusseqataaffigissagakku, aqqutissat ilagivai immitsinnut aamma qivialaartariaqarpugut. Taqitornai, qujanaq Aleqa Hammond. Tulliullugu akissuteqartussaq Siumut, Erik Jensen. Uani tarnikkut pinasuartumik ikiorserneqarnissaq, tassa psykisk skadestue. Taama peqalernissaa ilissi Siumuminngaanniit qanoq sulissutigissavisiuk? Siumuminngaanniit isumaqarpugut ilaqutariit nukittuut pilersinneqarnissaanut siuttuusariaqartugut, aammalu ilaqutariit peqqissut pilersinnissaanut siuttuunissatsinnut piareersimavugut, ukua pisariaqartitsisut innuttaasut ajornartorsiuteqarnermikkut arlaatigut nalaataqarsimasut saaffissaqarsinnaanissaannut suleqataassaagut. Tassami ilumoorsinnaanngilaq nunarsuarmi tamarmi agguaqatigiillugu, innuttaasut agguaqatigiillugit imminortartut verdensrekordiuvugut. Tamakkua suliassat annertuumik allanngortinniarutsigit pisariaqartitsineq aaqqiittariaqarparput, tassanilu aamma avaqqussinnaanngilarput kommunit qanimut suleqatigalugit tamakkua aaqqiissuteqarfiginissaat. Aamma inuiaqatigiittut ajornartorsiutitta ilagisaat soorlu oqaatigineqartoq, aanngajaarniutit ikiaroornartoq annertuumik atugaavallaartoq aamma suliassatta ilagivaat, taamaalilluta inuiaqatigiinni ajornartorsiutigut annertoorujussuit aningaasalersuiffigisagut taakkua mumisinniassagutsigit pisariaqarpoq taamaattumik pilersitsinissamut siuttuunissatsinnut. Tassanilu Siumut aamma suleqataanissaa taanna qularutigineqassanngilaq. Ilaqutariit nukittuut Erik, taava tassa imaappoq psykisk skadestuemik pilersitsinissaq ilissi aamma sulissutigerusupparsi? Akivakkit aappi taamatut pilersitsinissamut Siumut siuttuunissamut piareersimavoq, aamma aningaasalersornissaa piareersimaffigissavarput. Qujanaq. Tulliulluni akissuteqartussaq suleqatigiissitsisuninngaanniit, ilissi uani taamatut psykisk skadestueqalernissaq, tassa orniguffissaqarnissaq qanoq ilissi sulissutigissavisiuk? Nassuerutigissavara apeqqut takkummat qamuunga assut attortippunga. Nammineerlunga Sugisami siulersuisut ilaasortaavunga. Sugisaq peqatigiiffiuvoq ima isumaliortaatsimik napparsimasut peqatigiiffiat. Tassanngaanniit ilaasortarpassuit aamma uagut tigusarparput. Angajoqqaat saaffissaaleqisut. Kinaluunniit isumaliortaatsik napparsimalersinnaavoq, aamma kisitsisit qaffakkiartorput. Paaserusukkaluarpara uanga kingullermik naalakkersuisooqatigiit nalunaarusiaq kingulleq 2010-minngaanniit aallartittoq. Sooq pingajuat saqqummersinneqanngila. Suleqatigiissitsisut ilissimi una psykisk skadestueqalernissaq qanoq sulissutigissavisiuk? Danmarkimi pereerpoq, aamma Sverigemi peqareerpoq. Taakkua ikiorsiiffigisinnaagut paasiniaaffigalugit. Ilumoorami napparsimaleraanni uanga nammineq paniga skizofreneeqarpoq. Ilaquttakka annerpaartaat ataataga minillugu imminut toqunnikuupput, naqqilaarpassi oqartarput imminut toqupput, imminunngillat. Områdemi tassani nammineq piumassutsinik sulinikuuvunga ukiut qulit sinnerlugit. Kisitsisit ukua saqqummiunneqartut pisortaniillu suleriaatsit atorsinnaanngilagut. Nipangersaanerujussuaq naalakkersuisooqatigiiffinninngaanniit Inatsisartuninngaanniit unittariaqarpoq. Maannakkorluinnarlu qaffattariaqarluni partiilersuunnata. Qanoq taava ilissi iliussavisi uunga soorlu psykisk skadestueqalernissamut? Sulissutigissavarput, pingaarnerpaaq ilaanniippoq taanna. Sulissutigissavarput. Aap, Siumut ilanngullugu suleqatigiissutininngaanniit ilaatigut taaneqarassi, taanna immaqa akissuteqarfigilaarsinnaavarsi. Tassami tikkuartuunissaq imaluunniit arlaatigut oqariartuuteqaqattaarnissaq uagut akuuffigissanngilarput, kisianni pingaartillutigu uagut Siumuminngaanniit siuttuuffiginiarlugu taassuma ajornartorsiutip aaqqiiffigineqarnissaa oqariartuutigivarput. Tassami kisitsisit takutippaat suliassaq pimoorullugu annertunerusumik suliarisariaqaripput. Taamaattumik tassani avaqqussinnaannginnatsigit kommunit aamma qanimut suleqatigalugit tamakkua pilersinneqarnissaat qanimut suleqatigiilluta ajornartorsiutip anigornissaa suleqatigiissutigisariaqaripput isumaqarpunga. Aamma oqarneratulli partiilersuutassaanngilaq, ajornartorsiut aaqqiissuteqarfigissagutsigu suleqatigiiffissarivarput, ilaqutariit, peqqissut, nukittuut pilersinnissaannut tassani uagut aqqutissiuussaqataassagatta. Siumut qujanaq. Tullinnguullutik akissuteqartussat. Atassut. Aap, apeqqummut qujanaq. Isumaqarpugut pisariaqavisoq taanna napparsimasunik, tarnimikkut napparsimasunik katsorsaaveqalernissaanut taanna pisariaqavippoq. Aamma nassuerutigisariaqarparput peqqinnissaqarfimmi nutaatut aaqqissuussisimanerput torrallassimanngilarput. Illoqarfinni nunaqarfinnut pingaartumik mikinerni nakorsassaaleqinerujussuaq aammalu makkuninnga ikiaroornartunik aanngajaarniutinik imaluunniit imminut toquttarnernut tunngatillugu amerlasoorujussuit ilaqutariippassuit ajornartorsiuteqartarnerat imigassartornermik ikiaroornermik aallaaveqartarput. Taamaattumik immitsinnut ilungersuatippugut, tamakkulu qaangerniassagutsigit nutaamik aammalu pisariaqartitagut amigaatiginagit akissaqartinniartariaqarpagut, isaatitsissutaasinnaasunik suliffinnik ataavartunik pilersitsinissamik pisariaqartitsilluinnaqqissaarpugut, taanna partiilersuutinngivillugu uku finanslovip iluaniittut qissiminnagit ukiuni ungasinnerusuni aningaasanik isaatitsisinnaanerput tappiffigineqarnerulerpoq aatsaat uteqattaarinerit piunnaassapput aammalu angusinnaavagut tamakkua. Siiva, una pingaarnersiuinermi qanoq ilissi una suliassaq qanoq pingaartitsigaasiuk? Pingaartorujussuuvoq, pisariaqavippoq, inuit ikiortariallit tamakkua sullinnissaat aamma peqqinnissaqarfik ilungersoraluaqisoq aamma atugassaqartinnissaat taanna nukissaqarfigisariaqarparput. Qujanaq. Atassut qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Naleraq Hans Enoksen, una tassa psykisk skadestue immaqa imatut kalaallisut taallugu tarnikkut pinasuartumik ikiorserneqarnissaq. Qanoq ilissi Naleqqaminngaanniit takorluugaqarpisi tassunga tunngasumik? Tassa ukiuni makkunani pingaartumik ajornartorsiut alliartuinnaavippoq. Inuttut ajornartorsiutigut alliartuinnarput. Ilaatigullu aamma uagut nammineq inuusaaserput taanna allanngortinngikkutsigu ukiuni kingullerni suli sakkortusiartuinnartussaavoq. Inuusuttut pinerluttartut amerliartuinnarput, meeqqanik atornerluisarnerit annertusiartuinnarput, tupinnanngitsumillu aamma imminortarnerit taakkuninnga aallaaveqartorujussuupput. Taamaammat tarnikkut napparsimasut sukkanerusumik ikiorserneqarnissaat taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Aammalu sulisut, sulisorpassuit qiviaraanni aningaasarsiat ima annikitsigipput, taakkunani sulisinnaasut amigaataallutik allaat meeqqerivinni sulisut amigaataaginnaavipput, taamaammat pissutsit pitsaanerulissappata aamma aningaasaqarnikkut aningaasarsiaatigut pitsaanerusumik atugassaqartitsinissarput aammalu sulinermi avatangiisit isumannaannerusut aqqutissiuunneqartariaqarput. Naleraq qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Demokraatit, tassa uani tarnikkut pinasuartumik ikiorserneqarnissaq apeqqutigineqarpoq. Ilaatigut tusaanngaqarpoq aammalu kisianni taamaakkaluartoq suli naammaginanngitsoq oqaatigivaa. Aamma kisitsisit takutippaat imminoriartartut amerlasut aammalu imminut toquttartut amerlasut. Ilissi Demokraatininngaanniit tamanna qanoq sulissutigissavisiuk? Tassa arlalitsigut periuseqarsinnaavugut, sukkasuumik iliuuseqarsinnaavugut, kisianni aamma pinaveersaartitsineq annertoorujussuarmik aqqutigisussaavoq. Demokraatininngaanniit telefon ammaannartut taakkua pilersikkusuppagut. Unami ornigussinnaaneq. Taanna tikissavarput, kisianni iliuuseqartariaqarpugut sukkasuumik. Taamaattumik tassa tigussaasumik iliuuseqassagutta ajornanngitsumillu telefonikkut saaffissaq ataaseq. Nuummi aap periarfissaavoq, Aajatsi ammajuaannarpoq. Napparsimaviit ammajuaannarput imatut paasillugu ajornartorsiortoqarpat ikiuisussaapput. Kisianni pitsaanerusumik iliuuseqarsinnaavugut. Familiecoach, tassa ilaqutariinnik siunnersortinnik pilersitserusuppugut sumiiffinni tamani. Demokraatit taanna pingaartittorujussuuvoq pissutigalugu ilaqutaasut pitsaasumik siunnersorneqarnissaat aqqutissaavoq pinaveersaartitsinermi. Stine, una ilaatigut soorlu pinasuartumik pisut taakkua eqqartorneqarput. Pinasuartumik arlaannik pisoqariasaarpat qanoq ilissi takorluugaqarpit? Sumik periarfissaavoq politiinik saaffiginnissalluni, napparsimmaveqarfimmik saaffiginnissalluni, oqartoqarsinnaanngilaq saaffissaqanngitsoq. Taakkua tassa naammapput. Naammanngillat, oqanngilanga naammattut, kisianni massakkut iliuuseqassagut sukkasuumik ilisimasallit aqqutiginiarutsigit ulloq unnuarlu ammasumik telefonikkut saaffissamik pilersitsisariaqarpugut piffissap ingerlanerani. Taava periusissiaq massakkut suliarineqartoq naammassineqartariaqarpoq, tarnikkut napparsimaneq periusissiariliarniarneqarpoq massakkut, taanna naammassisariaqarpoq, taava taanna aqqutigalugu sullissineq pitsaanerpaaq angussavarput. Steen Lynge, Demokraatininngaanniit qujanaq. Qujan. Inuit Ataqatigiit, Steen Lynge ilaatigut oqaatigivaa una oqarasuaatikkut sianerfissaq ulloq unnuarlu ammasartussaq, taanna aqqutissatut ilaatigut isigineqarsinnaasoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilissi suna aqqut takorloorpisiuk? Tarnikkut ikiorsiigasuarfimmi pisariaqartitsivugut. Aamma tarnikkut katsorsaanerit, ikiorsiigasuarnerit telefonikkut naammanngillat. Aamma nalunaarisiarparujussuit pigereerparput, naammanngillat. Inuit Ataqatigiinni suliarerusutarput tassaavoq qulaaniit nunaqarfinnut, illoqarfinnut, sumiiffinnullu tamani iliuuseqarniaraluartarnerit iluatsissimanngitsut, innuttaasut peqatigalugit, ilisimasallit peqatigalugit, MIO nalunaarisiaat pigivarput, innarluutillu nalunaarisiaat, oqaaseqartartuat nalunaarisiaat pigivarput. Kisianni taakkua tamarmik iliuuseqarfigineqanngillat naammattumik inuit atugaat, tarnikkut ikiorsiigasuartarneq eqqarsaatigalugu. Qanormi ilissi iliussavisi? Politikkikkut, siuttoqarnikkut, allannguisariaqarpugut, suna tamaavia aningaasalersorparput, minitarput tassaavoq, tarnimik ikiorserasuartariallit, meeqqat ikiortariallit, utoqqaat ikiortariallit, innarluutillu ikiortariallit, taamaammat tassaniippoq. Aningaasaqarnikkut pingaarnersiuinermi nunatsinni ineqatigut minissinnaanngilarput, allanut akissaqarit aamma inuit atugaannik akissaqartariaqarpugut. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni oqarpugut, sineriammi qinersisartut tamassi, pisariaqartitarput unaavoq, qinersinikkut inuup tarninga inooqatigiinnerpullu nunami naalakkersuinikkut aningaasalersuinikkut. Aqqaluaq, aamma siuttoqartariaqarpoq. Una tarnikkut ikiorserneqarnissaq, orniguffeqarnissaq, ilaatigut oqaatigivarsi nunaqarfinni aammalu illoqarfinni, qanoq ilissi pingaarnersiuinermi eqqarsaatigalugu qanoq piviusunngortissuisiuk tarnimikkut ikiorserneqartussat orniffissaqarnissaat? Nunaqarfinni illoqarfinnilu inuit tarnimikkut pisariaqartitsinerpaat ikiorneqassappata kommunit pisariaqartipparput. Takusinnaavarpullu kommunit killeqarpallaarujussuarmik massakkut naammassinnissinnaapput naak sulilluaraluarlutik suliassat annertungaarmat. Inuit Ataqatigiinni naalakkersuinikkut pingaarnersiuinermi suliarerusutarput unaavoq, kommunit tamarmik ikiorsiigasuarfimmi peqartariaqarput. Kommunit tamarmik ikiorsiigasuartumik peqartariaqarput. Inuit Ataqatigiit qujanaq. Tassa una apeqqut partiini tamani akineqareeriarmat tulliulluni maani inersuarmi apeqquteqartussaq Dortheap sanilerivaa, piareeqqavorlu, sumummita tunngava? Knud Mølgaard apeqquteqassaaq aalisarnermut tunitsiveqarnermut tunngasumik. Takanna. Aap, ukiuni kingullerni arlaqalersuni maani tunitsiveqarnermi ilungersunartorujussuarmik ingerlavugut taavalu kingussaasimatut misigisimalluta. Illoqarfitta tunitsiveqarnikkut unammillertunngorsaarneqarnissaa kikkut sulissutigerusuppat? Tassa uani apeqqutigineqarpoq aalisarneq eqqarsaatigalugu tunitsiveqarneq. Maani kikkut tamanna sulissutigerusuppaat siulliullutik akissuteqariarunik Demokraatit, Steen Lynge, ilissi tassunga qanoq akissuteqassavisi? Tassa uagut Demokraatininngaanniit angorusupparput aalisarnerup nunatsinni annertunerpaamik isaatitsisuusup pitsaasunut sinaakkuteqarnissaa. Tamatigut sutigut nalitusaaneq aqqutissiuukkusupparput. Taannalu ilutigalugu aningaasaliinerit ineriartorsinnaasunik pitsaasumik kinguneqartussat taakkua ukkatarisariaqarpagut. Tassaniiginnassanngilaq, uagut aamma isumaqarpugut nalitusaaneq nunatsinni pisariaqarpoq. Taannalu ilutigalugu inuussutissalerinermut akisussaaffik nunatsinnut oqqunneqartariaqarpoq. Qanoq taamaasilluni nalitusaassaagut tassunga tunngatillugu? Tassa massakkut assersuutigalugu qeritillugit avalaanneqartarput. Taava poortoqqinneqartarput aatseriarlugit tunineqarlutillu. Annertunerusumik ilaatigut suliarineqarnatik. Taanna nunatsinni suliarisinnaavarput, kisianni aamma allatut nalitusaasinnaavugut pisiassanik naammassereerikkanik tuniniaalluta. Kisianni isumaqatigeqaakkit, aap, aningaasaliisariaqarpugut sumiiffinni periarfissanik pitsaasunik peqarfiusuni. Qujan. Steen Lynge, Demokraatininngaanniit, qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat tassaassaaq uunga saniliat immaqa ingerlatilluinnaraanni. Hans Enoksen, ilissi tassunga tunngatillugu qanoq akissuteqassavisi? Tassa aalisarnikkut killiffik ukiuni makkunani ilungersunarsiartuinnarpoq, politikkikkut pikkorlioqattaarneq aalisartut kiffartuunnerannut assut artornartorujussuarmik inissikkiartuinnarpoq. Tassa uani tunitsiveqarnikkut periarfissat Sisimiuni ajoraluartumik killeqartorujussuupput, nunap sinnerani atugassarititaasut pitsaanerulaarput, kisiannili maani illoqarfissuarmi atugassarititaasut umiatsiaararsortunut aalisartunullu ilungersunartorujussuarmik inissisimapput, akit minnerpaat atorlugit akilersuiffigineqarput. Taamaammat uani unammillersinnaanermut periarfissat sakkortusarneqartariaqarput, aki naapertuunnerusoq aamma aalisartunut tutsinneqartariaqalermat. Qanoq taava una unammillersinnaanermut periarfissat taakku qanoq taava anguneqassappat? Tassa uani oqaatigereerpara aalisarnermut aamma inatsisissaq. Taanna suliarineqarpoq massakkut, kisiannili siunnerfigineqarpoq amerlanerpaat tassalu avataasiortunut suliaq taanna annertunerpaamik sammitinneqartoq. Aammalu sinerissami umiatsiaararsortut aningaasanik attartorsinnaanerat massakkut mattunneqarpoq. Tassa sinerissami umiatsiaararsortut ikilisarniarneqarput politikkikkut, taanna akuerineqarsinnaanngilaq. Aammalu ilaatigut isumaliutissiissummi uagutsinnut apuunneqartumik takuarput inuit angallattaarniartut aatsaat namminneq aningaasaateqarunik imaanngitsoq landskarsimik ikiorneqarunik angallatitaasut, tassa anguniagaq taanna arlerinartorujussuuvoq, taamaammat tunitsiveqarnikkut unammillersinnaaneq ammaanneqartariaqalerpoq. Unammillersinnaaneq ammaanneqartariaqartoq. Tulliullutik akissuteqartussat. Uunga tulleriiaalluinnarutta. Sivert K. Heilmann, Atassut, ilissi qanoq tunitsiveqarneq eqqarsaatigalugu qanoq ilissi eqqarsaateqarpisi? Qujanaq apeqquteqartumut, Noah. Ajornanngitsunngooq kommunalpolitikkeriuani Inatsisartuniluunniit ilaasortaagaanni kajumissaarineq innuttaaqatigiinnut soqutiginnittunut imatut tunitsiveqaraluarpalluunniit allamik tunitsivimmik aallartinnissaanut kommuni akuersippat taava aamma Inatsisartutigut arlaatigut tapersersuinissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Avannaani Ilulissani qiviaraanni Royal Greenlandi Halibutilu unammillilermata akit qaffapput. Maniitsumi aalisakkanik uumasitsivilerluta saniani Polarikkut aamma tunitsivinnguat aamma taamatut kajumissaarisinnaaneq, piviusunngortitsisinnaaneq ajornanngilaq, aammalu aalisakkat nalingi tamakkiinerusumik iluaqutigissagaanni aalisagaq tamaat iluaqutigineqartariaqarpoq tiguineq erlaviinut suna tamaat, tamaat iginneqaannarsinnaanngilaq. Ila Islandimi misilittakkat allatigut iluaqutigisinnaallugit qangarsuarli ilisimareerparput, taanna ornipparput uagut oqaluttuartuarnitsigut aqqutissiuussuugut Atassuminngaanniit tassa Atassut. Atassut qujanaq. Tulliullutillu Inuit Ataqatigiit Aqqaluaq B. Egede maani tunitsiveqarneq eqqarsaatigalugu qanoq ilissi eqqarsaateqarpisi? Tassa Inuit Ataqatigiinni qinigaaffiit kingulliit marluk periarfissiinissamik siunnersuuteqartarsimavugut aalisariaatini allanik tunitsiveqarnikkut annertusaataasinnaasunik maani aamma ilaatigut Qeqqata Kommuniani pilersitseqqullugit, tassanilu partiit allat suleqatigisimavarput, ajoraluartumik naalakkersuinikkut suliarineqanngillat. Raajarniarneq eqqarsaatigalugu, saarillinniarneq eqqarsaatigalugu, aamma avasinnerulaartumik qaleralinniarneq eqqarsaatigalugu, tunitsivikkut annertusaasinnaaneq eqqarsaatigalugu siunnersuuteqarsimavugut. Taassumalu maanimi saniatigut ilissi qanoq iliuuseqarnissaq eqqarsaatigaasiuk? Oqaluttuarivara. Taannaana pigiga, umiarsualiinissaq aamma siunnersuutigisimavarput. Taassuma saniatigut pisassanik siammaanikkut aamma avataani aalisarsinnaanermut periarfissanik annertusaasoqartariaqarpoq. Avataasiortut ajortuinnarmik ingerlanngillat, kisianni peqataatitsinermut ammaassisinnaappata aamma aalisariaatinik annertunerusunik ingerlatitserusuppugut. Taamaammat sinerissap qanittua ullumikkut periarfissaalatsiffiusoq kisiat eqqarsaatiginagu. Aamma EU-mi aalisagartassat tunniuttakkagut nunatsinni atorluarsinnaasuugutsigit, aalisartut piareeqagaluarput, Sisimiormiit piareeqagaluarput, illoqarfiit nunaqarfiillu arlallit piareeqagaluarput, kisianni nunatta avataanut iminneqartarpoq. Taamaammat una oqartugut Inuit Ataqatigiinni, naalakkersuinikkut allannguinngikkitta aamma nunatsinni allanngortoqarnavianngilaq. Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Tulliullatillu akissuteqartussat Nunatta Qitornai, Aleqa Hammond, ilissi uunga apeqqummut qanoq isumaqarpisi? Naalakkersuinikkut allannguinerinnakkut aalisarnermut ajornartorsiut aaqqinneqarnavianngillat. Politikki una erseqqarissoq amigaatigineqartoq. Nunatsinni aalisarnermut inuussutissarsiut pingaarnerpaaq nappaterput ukiut tamaasaartumik uneqattaarluni pisarpoq. Tunitsiviit ulikkaartut ukiut tamaaviisa ajornartorsiut qaangerneqanngisaannartut ukiuni taamannani. Kikkulluunniit aamma siuttuusimagaluaqaangata. Nunatta pisariaqartitaa unaavoq. Aalisarnermut politikki ukiuni arleriinni minnerpaamik sisamani qulini siumut isigisumik pilersaaruteqarfigineqartariaqarpoq. Tunitsiviit nalussanngilai qanoq pisoqassanersoq, aalisartut nalussanngilai qanoq isertitaqassanerluni, aamma minnerpaamik eqqunneqartariaqartoq isumaqarpugut, pisassiissuteqartarneq ukiuni sisamakkaartumik atuuttunngortinneqartariaqarpoq, pagganneq unitsinneqartariaqarput, aalisartut nalunngiittariaqarpaat ukiuni aggersuni suna isertissanerlugu. Inuiaqatigiit politikki aalisarnermut aatsaat tamarmi peqataaffigineqarsinnaasoq, aningaasaliiffigineqarsinnaasoq, ineriartortut aatsaat pilersinneqassooq. Taava aamma illoqarfinni sumiikkaluartuniluunniit taamani politikkeqarneq eqqunneqarpat, tunitsiviit nalussanngilaat ukiuni aggersumi suna pisariaqartinnerlugu pilersaarsinnaanissaq ataqatigiilissooq. Nunatta Qitornai, qujanaq. Suleqatigiissitsisut, ilissi uunga apeqqummut tunitsiveqarneq eqqarsaatigalugu qanoq siuarsaaniarpisi? Suleqatigiissitsisut politikkeraat nunanik allanik ammaassisinnaanissarput. Aalisagaq tuaviortumik tunineqarnissaa sulissitsigissavarput, assersuutigalugu siunnersuuteqarpugut aqqut Sisimiuniit Kangerlussuarmut fast trackit atorsinnaavarput, tuaviortumik aalisagaq timmisartumut ikeriarlugu aallarunneqarsinnaanissaanut. Taanna aamma Kujataani atorneqarsinnaavoq. Ataqatigiissaarinissaq nunatsinni aalisartut akornanni nukittorsarneqartariaqarpoq politikkerpallaarnagu. Mittarfiit taakkua nutaat kisiat tulluanngillat aalisagarpassuit nunanut allanut ingerlateqqinnissaannut, taanna aamma allanngoqqaartariaqarpoq. Aap. Suleqatigiissitsisut taamatut akissuteqareermata Siumut uunga apeqqummut kingulliullusi akissuteqassuusi, ilissi tunitsiveqarneq maani Sisimiuni qanoq siuarsaaqataaffigisinnaavisiuk? Sisimiut ilisarnaatigivaat aalisartoqarfissuunikuunini, kisianni massakkut ajoraluartumik pissutsit piviusut aallaavigalugit taamatut oqartariaqarpugut aalisartoqarfissuaanikuugaluarluni massakkut pissutsit ilungersunartorujussuarmik killinnikuupput. Allanngortinneqartariaqarpoq, unammilleqatigiinneq eqqunneqartariaqarpoq, taamaalilluni akiluttortinneqarneq massakkut unitsinneqartariaqarpoq. Kisianni tassani pingaaruteqarpoq avataaninngaanniit imaluunniit oqarta namminersortut assigiinngitsut pilersinneqarnissaannik kaammattornerusariaqarpagut. Saarullik massakkut akia appasittorujussuugami imminullu akilersinnaannginnera tassani ajornartorsiutaavoq. Taamaattumik aalisakkat allat maani aamma niuerutaasinnaanerat tulaassinnaatitaanerat aamma misissorneqartariaqarpoq. Taamaattumik aalisarnermut inatsit nutarterlugu ingerlanneqarpoq, taamaalilluni siammaasinnaaneq qulakkeerniarneqarmat aalisartunut amerlanerusunut iluaqutaasinnaanngortillugu inunnut ilissinnut iluaqutaasinnaanngortinniarlugu taamatut aalisarnermut inatsimmi suliaqartitsivugut. Ajoraluartumik pissutsit piviusut aamma eqqaasariaqarpagut, aalisarnermut inatsit 2017-imi siullermeerneqarpoq. Karl-Kristian Krusep qaqippaa, uanga naalakkersuisuullunga aamma qaqittussanngorakku, kikkut tunuarterpat aalisakkanik, aalisarnermut inatsit piviusunngortinnialeratsigu tunuartertoqarpoq, massakkut tikkuartorpaa naalakkersuisunnguit pisuupput, pissutsit piviusut isigilaarisigit. Siumut. Aalisarnermut inatsit piviusunngortinneqarsinnaavoq aatsaat amerlanerussuteqarnikkut. Erik, Siumullu amerlanerussuteqanngilaq. Tassanilu ilissi qulakkerineqataasinnaavusi. Erik, aperilaarlakkit. Tikkuartuisut ilaatigut oqaatigivatit. Tikkuartuisut ilaatigut oqaatigivatit, kikkunuku tassani pigitit? Tusaanngitsoorpakka utoqqatserpunga. Tikkuartuisut ilaatigut oqaatigivatit, kikkunuku tassani illit pigitit? Aalisarnermut inatsit piviusunngortinniarsarigatsigu suleqateqarpugut, taamanikkut soorlu oqaatigilluinnarlugu Partii Naleqqakkut qanimut suleqatigilluaqqissaarpagut, kisianni uunga piviusunngortitsiniaanermi amerlanerussuteqarnissarput pisariaqartipparput, taakkuinnaallu amerlanerussuteqanngilagut, aamma allat suleqatigisarpagut, tassungalu aamma soorlu Nunatta Qitornai allallu aamma ilaapput, kisianni timitalernissaanut killittoqaleraangat tunuartertoqartarnera, aaliangassat angisuut pinialeraangata tunuartertoqartarnera inuiaqatigiittut ingerlaqqinnissatsinnut ilungersunartorujussuartut uanga isumaqarfigivara, raajartassiisoqarsinnaanngilaq nutaanut allanut siammaasoqarsinnaanngilaq, aalisarnermut inatsit mattussimmat. Erik, qujanaq. Taamaattumik taanna nutarterneqarnissaanut siuttuussaaq. Naleraq, ilaatigut eqqaaneqarpusi tassa. Naleraq, ilaatigut eqqaaneqarpusi tassa piviusunnguleraangata tunuartertarneri tamakkua. Ilumooqqissaarpoq. Uagut peqataaffigerusunngilarput, Siumup suliakkiissutaa, peqataaffigerusunngilarput aalisagartassat avammut tunineqarsinnaanerat aningaasaatilinnut, kalaallit aalisartut isiginnaartuinnanngortillugit pisassaqanngitsut umiatsiaararsortut massakkut isiginnaartuinnanngornissaat anguniagaavoq. Taamaammat eqqortumik oqalussaatit anguniagarsi allarluinnaavoq, tassalu nunaqavissut maani umiatsiaararsortut ikilisarneqarnissaat aammalu ilaatigut aningaasanik attartortitsisinnaanermut tunngasut tamaasa parnaaqqavasi, taamaammat oqalussanngilatit tunuartertugut, tunuarterpugut. Hansi. Nunap inui maaniittut illersorneqartariaqarmata. Hans. Naatsunnguamik akissuteqalaarlanga. Akissuteqalaariaruit Hansip oqaatigisaani, kisiannili paarlakaatilinnginnissarsi taanna. Aap, una oqaatigilaarlara, Hansikkut tunuarternerani uanga oqaaseqanngilanga, suleqatigisimanerani una oqartunga. Taamaattumik paatsuuinertut oqaatigisariaqarpara. Aamma Siumumi aalisartassiissutit siammarneqarnissaat, kiisalu aamma umiatsiaararsortunik ikilisaaniarnermi oqalunneq ilisarisinnaanngilluinnarpara. Uani qineqqusaarutitsinnit tamarmik ersipput, taakku atuarneqarsinnaapput, aamma tusagassiuutitigut saqqummiuttaqattaareerpagut, eqqortumik saqqummiuttaqattaarpagut. Siumut qujanaq. Nunatta Qitornai, Aleqa Hammondi, uunga aamma nappaavusi. Ila isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartuusoq, inuiaqatigiinni inuussutissarsiuut pingaarnerpaaq nappaterput ullumikkut uaniittuaannarpoq, kamaattut sumi tamaani akeqartuuttut. Pingaaruteqarluinnartuuvoq ataatsimoorfissaq nassaariniarsarineqartariaqarpoq, piffissaq ungasinnerusoq isigisumik aamma ataatsimoorluni nassaariniarneqartariaqarpoq. Taamaanngippat ajorsartunngortinneqarpugut inuiaqatigiit kalaallit pisuussutitsinnik atuiniarnitsinni. Nukiit pitsaanerusut atorneqartariaqarpoq, aamma siunnersuuteqartoqartariaqarpoq, aaqqiissutissaq nammanneqarsinnaasoq, inuiaqatigiit uagut aamma politikeritut suna siunnersuutigisinnaavarput, suna tamaat ataatsimiititaliarsuarmi miloriuttaqattaarneratigut aaqqinneqarsinnaanngilaq. Pingaaruteqarpoq akisussaaffimmi tigusoqartariaqarpoq. Inuit Ataqatigiit, ilissi aamma naalakkersuisooqataanikuuvusi, qanoq ilissi uunga akissuteqarniarpisi? Inuit Ataqatigiinni ippigisarput tassaavoq aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuaq pilersinneqarpoq. Tassanilu suliat annertoorujussuit ingerlanneqarput. Naalakkersuisut aalisartunut peqataatitsinngillat, kommuninut peqataatitsinngillat, siunertat nutaat soqutiginarsinnaat innuttaasut pigisaat aalisartut pigisaat aaneqanngillat. Taamaammat una mianernartoq unaasoq. Ataatsimoornissamut oqaluttoqassappat, pisariaqartoq tassaavoq peqataatitsineq, aammalu periarfissanik naalaarsinnaassuseqarneq, innuttaasullu aningaasaleerusut ineriartoqataarusuttut, maannakkut isiginnaartuinnaapput naluara aalisarneq pillugu inatsit qanoq suliarineqarnersoq. Taamaammat oqassuunga, tupinnanngilluinnaqqissaarpoq uagut peqataaffiginnginnatsigit, massakkut oqarpugut ammaatigigit peqataatitsisaq, taanna ajortuunngilaq. Inuit Ataqatigiit qujanaq, tassa oqallissinnaagaluarpugut. Naleraq, naggammik uunga apeqqummut imaluunniit uunga eqqartukkassinnut akissuteqariaruit, taanna tassanngaanniit naammassissavarput. Imatut killilersuitigipput, aalisarnermut kommissioni pilersinneqalermat illuatungiliuttut uagut mattunneqarpugut, mattunneqarluinnaqqissaarpugut oqaloqataasinnaajunnaarluta. Taamaammat oqalussanngillat tunuartertugut, aap tunuarterpugut, nunap aningaasarsiornera pisuussutigut nunap avataanut tunniunneqassanngimmata, tunniunneqassammata maani aalisartunut ataqqinartunut, taamaammat ajukkunnanga oqariartuutigaara uagut akisussaaqataanianngilagut taama toqanngitsigisumut suliamut, kalaallit salliutinneqassapput, umiatsiaararsortut Hans Enoksen, qujanaq. Ataqqinartut ikiorneqartarput. Tassa taamaalilluta uku maani, taamaalilluta uku unnummut apeqqutigineqartut akissutissarsereeratsigit, una aamma angumerisariaqarparput tassa partiit tamarmik naggasiisussaapput minutsimik. Makitsinerlu aallaavigalugu maannakkut killormut ingerlassuugut. Erik Jensen, illit tassa naggasiisussanngorputit Siumuminngaanniit, minutsi aallartippoq, takanna. Siumumik siuttooqqikkumavugut timitalersuinermik siuttuunissatsinnut. Nunarput tassaasariaqarpoq nunagissallugu inuuffigissallugu pilerinartoq. Innuttaasut atukkamikkut assigiinngitsutigut ilungersunartumik atugaqartut aaqqiissuteqarfigerusuppagut, nalinginnerusumik ineriartortitserusuppugut, akisussaassusilimmik aammalu timitaliisinnaassusilimmik ingerlatsinissarput taanna qularutigineqassanngilaq. Siumup ilisarnaatiginngilaa anori sumut anorlernera aallaavigalugu politikkerneq. Assoqalisimaaraluarattaluunniit siunnerfimmik aallaaveqartarpugut, akisussaassusilimmik, piviusumik aallaavilimmik qularnaatsumik siulersorneqartariaqarpugut. Nuna tamakkerlugu ataatsimeersuartoqarmat, Siumut ataatsimeersuarmat oqaatigivara Siumut kisimi siuttussaminik toqqaanngilaq. Kisiannili aamma nunarput siuttussaminik toqqaalerpoq. Siumukkunnik qinersilluarisi, aprilip arfernganni Siumukkunnik qinersilluakutsoorisi. Naammassivoq Erik Jensen, qujanaq. Tulliullutillu tassa naggasiisussat suleqatigiissitsisuninngaanniit minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Suleqatigiissitsisut pisariaqartinneqarput politikkimi nunatsinni pissutigalugu socialområdet taanna uagut fokuseqarfigalugu kukitsinnik tigoqqagatsigu. Nipangiinnavianngilarput. Assersuutigiinnarlugu oqaatigereerpara uanga paniga skizofrenerpoq. Eqqarsaatigisarpara peeruteriataassaguma ajornerparmik pisoqassooq meeqqannut. Ilaqutariippassuit nunatsinni aamma taamatut eqqarsaateqarput innarluutilinnik meerallik. Sianerfissaq naammanngilaq. Pisariaqartipparput ilumoortumik psykisk ambulancit saaffissallu. Maannakkut ima inissisimavugut. Aatsaat inuk imminut navianartorsiortippat, immaqaluunniit allanut navianartorsiortitsippat, aatsaat iliuuseqartoqarsinnaavoq. A1 kisimi saaffissaanngilaq. Naammassivoq, tassa tamassi minutsimik oqalussinnaatitaagassat naggasiinissassinni. Nunatta Qitornai, Aleqa Hammond, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq, Sisimiormiut nuanneraluaannarput maani piffissukkaq. Qujanarsuaq, aamma neriuppunga sineriammi tusarnaartut aamma pissarsilluarsimassasut. Partiini nunatsinni nutaajunersaavugut, aamma isumaqarpunga qinigaaffimmi uani assoroornerpaat ilangaatigut ilungersorpugut tunniutiinnajuitsuuvugut. Tikkuartuineq pinnagu, sangujoraarneq pinnagu, pisuussutitsinnik ersisaarineq pinnagu, isumaqarpugut ilungersorluni nunap inuiaqatigiit sullinneqarnissaanut ukiut amerlasuut Siumut isigisinnaasumik politikkeqartoqartariaqarpoq. Tunniusimalluta sulinerput nangeqqikkusupparput, arfineq-pingasuulluta Inatsisartunut sassarpugut qinersinermi eqqaamagitsigut. Qujanarlu. Nunatta Qitornai, 15 sekundi taanna ajunngilaq, tassunga naammassilluaannassaaq. Tulliullutillu naggasiisussat tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit Aqqaluaq B. Egede, minutsi aallartippoq, takanna. Inuit Ataqatigiit tamatta oqartussaaqataanerata atuuteqqilernissaa siuttuuffigerusupparput. Uagut siulittaasoqarpugut uppitinniarsaralugu ajutoortinnianngisatsinnik. Siulittaasut tulleqarpugut peqataasumik, ilaqarpugut suleqatigisatsinnik, peqatigiinneq nukiummat nunap siuttui suleqatigiittariaqarmata, ataatsimoortariaqaratta inuiattut suliassagut annertuut oqallisigigatsigit. Naalakkersuinikkut pisariaqartitarput tassaavoq Kusanartumik qineqqusaariarluni naalakkersuileraanni tusaasaaruttarneq qimattariaqarparput inuiaqatigiittut, siuttoqartariaqarpugut meeqqanut inuusuttunut utoqqarnut inuussutissarsiortunullu siuttuusinnaasumik ornillugit oqaloqateqarsinnaasunik Inuit Ataqatigiit ima piareersimatigaagut qinersinermi allanngueqataaninnissarsi periarfissikkusupparput, siuttoorusuppugut nutaamik naalakkersueriaaseq nunatsinnut eqqikkusukkatsigit. Inuit Ataqatigiit qujanaq, tulliullutillu naggasiisussat Atassut, Sivert K. Heilmann, minutsi aallartippoq, takanna. Ja, qujanaq aamma Sisimiormiunut qujanarsuaq. Siuttoorusuttorpassuarnut uagut Atassuminngaanniit aamma siuttoorusuppugut. Atassutip sassartitai inuusuttut aamma pikkorissorpassuit isumalluarnartut peqatigalugit aamma Siverti utoqqartaralugu naalakkersuisut siulittaasunngorsinnaalluarpoq. Taamaammat ajukkutinngilagut innuttaasunut sullissineq pingaarnerpaavoq. Partiimi toqqissisimanngitsoqaleraangat Atassut eqqissisaasarpoq. Atassut aamma siunissamut isigaluni aningaasarsiornissamut suliffissanillu ataavartunik makkua politikkerpassuit neriorsuutaannut akissaqassagutta siunissami tamakkuninnga naammassinnittariaqarpugut. Taamaattumik Atassummi taasigussi pinngitsoorani siunissami qaamanerusumik alloriarsinnaavusi. Qujanarsuaq maani peqatigigassi. Qujanaq. Atassut qujanaq. Tullinnguulluni Hans Enoksen, Naleqqaminngaanniit, minutsi aallartippoq, takanna. Oqaatigineqartarpoq aatsaat taama aningaasarsiornikkut ingerlalluartigisugut. Sooruna taama ingerlalluartigigutta utoqqaat utoqqalinersiutinik pissagunik pitsaanerusumik avittariaqartartut, sooruna taama ingerlalluartigissagutta siusinaarullutik soraarnerussutisiallit avittariaqartartut. Tassa ingerlatsinerput ilungersunangaarmat aatsaannguaq taama aningaasaateqartigaluta oqariartuutigineqarpoq utoqqaat naalakkersuisooqatigiinni ernumatigineqartut amerliartornerat. Inuit ataqqinartut taamatut pineqarsinnaanngillat. Nunatsinni nalinginnerusumik inuunissarput taanna tikinneqartariaqarpoq. Imaanngilaq aningaasat amerlanerpaat tikisitanut atussagigut nunami maani innuttaasut puigorlugit. Taanna allanngortissavarput. Aammalu aalisarnermut inatsisissaq aalisartunut sangutinneqartariaqarpoq. Uanilu oqaatigissavarput ajukkunnata aamma tunuarsimaarata piniartut. Minutsi naammassivoq, Naleraq Hans Enoksen, qujanaq. Kingulliullutillu naggasiisussat Demokraatit Steen Lynge, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq, uagut Demokraatinit unnummanna tusarnaarpatsigit. Aamma qineqqusaarnerni arlalinnik peqataareerluta tusaavatsigit. Aap, pitsaanerusunik sinaakkuteqarusuppusi. Aap, uagut taanna taperserparput. Kisianni aningaasanik malitseqarpoq. Partiit allat mattussuipput. Periarfissat aatsitassarsiornermut, mittarfiliornernut, sumut atussaatigit, tassa takornariaqarnermut siunissamut aningaasaliisariaqarpugut. Tassa taanna siulliuvoq. Aningaasaq nammineq amerliartornavianngilaq, avataaninngaanniit ammasumik pissuseqarluta, nunanullu allanut suleqateqarluta, aatsaat pitsaasunik sinaakkusersinnaavugut. Utoqqaliartorput kalaallit, amerliartorput. Taakku qanoq akissaqartissavagut? Aalisartut kisimik taanna naammassinnaanngilaat, allanik isertitaqartariaqarpugut. Taamaattumik piviusorsiorit, Demokraatit qineruk. Naammassinialissaagut, aajuna mikrofoni ikippoq. Tassa taamaalilluta Inatsisartuni qinersisartuni ataatsimiisitsinerput maani Sisimiuni naammassivarput. Inatsisartuni qineqqusaartitsinerput nangillugu aqaguagu Qaqortumi, Qaqortup Timersortarfiani ingerlatissavarput, tassa unnukkut arfineq-pingasut qeqqa tamanna ingerlakkumaarparput. Eqqaamallugulu Facebookimi quppernarput KNR-mi qinersineq iserfigalugu apeqqutinik suli nassiussisinnaagassi. Unnummut qujanaq, unnussiorluarisilu.